yang phungka hambai rok phungzara habao thangtongo kai kini phungzara chana musum kan kai jeung bororona kaisa problem tamo saide manno jeung bunyanu khang ke jeung wanchogo chenslei better kaham krengkai tongo mane chenslei better life bungni man life choli tumai ma to bungni to mu changno no goita 상내 sei bara ati matong kintu Kubuikok ko jeng saimia bising abong lai bising matam chol tong jeng amule amokol bai thangmai nu ya jeng alai ne thangya ba jeng saimia tam choli senslei bisi kaham ma tong fia ba keu borok rangri ni crisis bo mane a problem bo jagai tongai tongo kewa ni jini health ni rogiti bo tongai tongo mane cost bo tongai tong kewa family ni jungjal no ti bo tongai tongon sal tongo kewa busa kok khana ya angai jungjal klai tongo kewa jaga seglai phano tako bupoi wala tong mane joto boroni no কোনো problems কোনো issue tongo mane keu osungsara susto khayei ne ati hini kare susto hini kare incomplete mane susto an kono mujungjal kare kono ati hini kare jatono jar life o jar mungsonote borok mane dekto tongo abong ka Kubuikok ke Awni je tongmani pina je ngoi tongman ambano jeng satisfied tongnai klayo keo hasang saro perfect kare keo hasang saro tekto kare jotono jata life o charger ni tekto no tino tonglai jau amono langma amono thangi ma thanglai nai amono tino khusi kai thangai karano sangsara jeng o sangsara jeng thangnain je phayo ba khusi ge thangai thangde klayo ani mote